Bumi dewa seto langit. Lai ti ini. Maco Unto Kuan Im Cucit. Tai Ci Din Ka Sun Cai Cu Sungong. Giok Yong Siong Li Ci Ge Giok Gu Ju. Wai tuahnya cui tio tiam mang kiu sia sami tio nasi yong tai ho liao tip tau ho se tio si aplikasi ye luan co tau si kuia. Cungkok, cungkok, congtong. Uja tai ci lai ju tau hun kiu sin da to ka we ke wo tui ke Hong Kong au men lai luan. In ka sun tiu cai ka cu aplikasi long cong tiau tu kutukan kai luan cun len Facebook long cong. Ka bui handphone ve Samsung asi sami tai ci ka ugi mel mase teknologi, teknologi komunitas. Sumbangai ludo. Kisah semua yang suci bawah bumi. Dan pada datang ke rumah dari mall PS semua dan semua roh. Air wudhu dikisahkan harus bayar zakat orang cucunya pakai. Ngapo dak orang makan uang kutukannya kuman kamu ternoda. Apalagi nomor telepon 021 dan pakai profil perusahaan OVO. OVO Indonesia. Masa nomor rekening saya ngapai kau ketik situ, pakai nomor rekening taruh situ. Kisah sungguh kong lai luan long cong tai ci kanin kong cong tong long cong. Canya tai ci aco sin long cong. Sami bu kong lai cong lang luan luan co tai ci. Tiu si lin long cong tai sin usu hu tai ci lin tai em tai long cong. Ci kau ti si ye ke kaisar bumi ku tai tai ci lai kai ling kong. Sungguh kong lai karing kong tong ci long cong tai ci tai si lin ka. Cow tuan tan tu lui ka sin long cong pai ka cing ci long cong. Kuan in nya tai seng ci lung pok. Sami sami suhu tau pai ka sami seng ci. Lai luan ti kau long cong cow kuan in ye nya. Kau gecap kau lin tai cai. Orang barat atau orang Indonesia terjemahkanlah seorang orang Cina ya. Kisah istri Nabi Muhammad Sulala dibikin namanya senonoh dan semuanya. Saksikan para dewa semuanya. Dan dewa Sri Hindu, Bunda Maria di Sembilan Madari. Dan kisahkan nenek-nenek teroris tidak ikut bom. Yang orang bom baru-baru dibom-bom semua itu yang para roh kecil-kecil masuk ke tubuh kamu. Dan Kuan Im Long Cong Ka Gi Co Ka Sami Sung Go Kong Ye Lau Te Wa Kon Ta Luan Luan Co Co Luan Sami Luan Co Ka Co Ka Gempa. Amanat Al-Quran Kaisar Bumi tidak tahu. Sekolah kelas 6. Dan mohon maaf, Presiden Jokowi, dia kelas 6 saya. Tidak tahu Al-Quran. Amanat tulis di Facebook semua. Di buku kamu suci. Alam akan suatu dulu tulis. Pada orang IT-IT suka nak buang semua dari Gmail, gila dah. Artis punyo dibayar tidak. Pada hantu-hantu semua 1 senti semua di artis semua. Belum kami bersihkan semuanya. Apalagi kuman tinggal 5%. Kalau tidak yakin, kami bakar virus dengan posisi 245.000 juta. Kamu cari uang 1.000-1.000, kau cari di sana. Bukan gampang. Belum Cina, mana, Brazil, Rusia, segalanya. Dan air uduk itu suci. Antu-antu nasita orang cucunyo pake. Perang lagi sama Kaisar Bumi Dewa Seto Langit campur dengan roh hantu. Dari kisah kan Senono ini, dia udah Sri Hindu, Bunda Maria, isinya Muhammad Rasulullah. Saya bahasa Cina, kau terjemahkanlah kamu. Ini paling arti. Saya tidak ngerti Al-Quran. Alam sesuatu terjadinya Bali, Sulawesi, Lampung hancur dengan diisikan sebesar air itu berapa hektar. Dijadikan 10 senti masuk di perut dan sini saya nak keluarkan. Dah ada vaksin ke hai dewa langit cewek itu yang tarik keluar. Bes, aku seperti air semua. Orang hidup lihat kayak kabut asap. Jokowi. Dan sidang lagi di Klenteng terbang kilometer 16. Dan sampai parah ke Germedi lagi. Ada ayat 1, ayat 2, dia disembelih. Ayat ketiga, tiga ayat, tiga ayat, periksalah Al-Quran. Kaisar Bumi, Dewa Seto Langit, yang lihat, yang hidup selamanya, yang ratunya. Di Indonesia dua istriku, anakku semua tiga harus hidup, kamu harus jaga. Tapi tidak jaga planet-planet itu bergeser naik turun tanggal 17 bulan 8 2022 Pak Jokowi. Pak Jokowi dah keluar minyak. Mau dia datang. Asli. Kau tarik pakai pesawat berapa banyak minyak. CCTV-nya. Dan saya sampaikan, seandainya ini mama kita dibuat senono, kanibal se Pak Jokowi, Ibu Jokowi misalnya, nangis dak? Nangis dak? Nangis dak? Semua agama, Islam mau Rasulullah, dia Sri Hindu, Bunda Maria, nenek-nenek teroris yang masih muda, yang lama, ribuan tahun, nangis semua. Pak Jokowi, mohon maaf, ini contoh, anggap ini ibunya Jokowi dan Menteri Agama. Saya sampaikan. Dan saya perang bukan gampang. 17 tahun. Kamu sanggup? Wah, alat-alat mematikan 50 juta lebih sudah kami bakar, kompor sebesar-besar gunung tu sihir kan 1 senti bakar. Ini neneknya bantu. Kisahkan semua. Wan Im Hu Chong Ma Cholong Chong Tai Chi. Yu Si Chai Sin Ya Gung Go Kong. Kami Ngo Guam Bo Ong Dewa Malaikat Islam, Dewa Malaikat Buddha. Kita saksi tempat ibadah saja, tidak ke masjid. Semuanya di rumah dia. Dan kisah panjang sampai ke mana-mana negara. Barang-barang itu sudah banyak semua. Oh, 乱九龙中。我的心龙中，我kaki jo, hongkasun, ului. 爬来爬去, hongkasun, 爬来发生谁困，加谁困死。这是今朝啥kasun kecai, punya 来乱话。 Mengkiaki sio-sio sak. Kak bi. Cau ku pajak. Kak jak kak. Jak matok. Luis, tukang jejak. 观音拿出这好龙中。 Kasun buka, cike patung lai, pingali de lau. Tauke lau. Jenderal-jenderal. Di mama, ini mama. Polisi, tentara. Nangis. Teteskan air matamu. Seperti hujan 5 detik kering, warna coklat burung hilang, hanya saya lihat. Orang-orang semua. Mah, maco. Bu Hakim Loncong tau si kasam 300 juta. 你看 maco yo tau. 你看我好，变水钱，semeter 60. Lagi nangis, kamu bisa lihat. Biksu, biksu, ulama. Mau-mau saya dah ke masjid. Ini mama kamu, kiai. Kalau dinodai, nenek kamu kenal dia. Virus bakar, cucunya gila itu. Mangkang remote lagi. Mangkang lan cak-cak silong. Si maco tengah. Aco hai tai. Usi akong sama rimbo uwa tambo. Ka luang su ka bo tuan se kai kau nya ka bo tui ji tau. Ne te kai sa bumi ne waso langit be ke he. Ling cai cai. Akong ojo punya wo tui tau a, maco mangkau. Sing cui sai sing. Lemo ke cue cai lin. Mengcakio he. Lange akong sio jo saku. Yang cong. Tusan urui ikasun urui sami tau si mengkiai hai lang. Pawa hijau wesi. Sing tui sing.